Dysy gościmy w Gierciu pana Leuna, Fermele, rocznik 1923. Pan Leun w terenie przed wojną sauczył tyś w szkole tyłej w kartezach, a przesił w wojnie miał rozmaity tyś straszlawe rzeczy, między innymi aż w gobycie Rysji musiał być na wojnie. Mamy sobie teraz podać, jak przeszło do tych samych początków, jak Niemcy wkroczyli tyłe, co tyłe jakby sobie zajało, jak oni was wzale do wojska. Zaraz jak ten Hitler wstąpił, nie? To był wielki strach. Bardzo wielki strach. Że oni do szczytów brali, nie? Na robotę brali. Ja był ze siostrą, wywiozły na Zławę, nie? I ten gbur powiedział, kto by na Gwieszkę chciał jechać do domu, to on by posłał, nie? Ja jechał na Gwieszkę i więcej na Zławę nie jechał, a siostra wyszła. A tata miał małe gospodarstwo i był ze zawodu krawcem. Mieli endoczować, co nie łepierele, ja się nie tatowi wziąłem konia, bryka, 3 krowy, nie? I on mi iść do dworu, w Górcu był stary dwór, do dworu on mi iść na siarmarkę. I to było lata 40, nie? I to było Chmielnie, było podziemny rzut Polski. Gminny. Ten rzucił. To są Engolci, to są niedy, ci co nie mieli dzieci, ci są dali zaraz 40 roku Engolczować. Ci co mieli dziewczęta tyś, nie? A ci co mieli knypu, to są łepierele. A Niemcy rozmaitymi szykanami. Tatowi wzięli konzet, krawietki, oni mu ksiądz, nie? A on nie był do roboty na rolnictwie. Ten, co nie znał ani na koniach, ani na polu, ani na niczym, ale miał 10 hektarów ziemi. Urobiony w 10 lat ich był. I on był często od siebie. No, jak to tak było, wtedy 41 roku na zimku był taki masowy, przejący 3 grupę. I on jechał do tych Chmielna sam swoim białkiem. A jego jak ten Hitler nam wziął pomoże, nie? A potem wziął kongresówkę, a nas on wynikł na wędrówkę. Jego do wyrwia, nie synku, to nie możesz nigdzie iść. A musisz doma zostać, nie? Bo tu jest 6 dzieci małych, nie? A jakby to wyciekł, to te dzieci będą wszyscy gnabione. I tak było. 42 roku ma dostali na zimku na pobór. No ja mógł dość dobrze po niemiecku, bo już przed wojną mycił, chcę do szkoły iść do Gdyńska, nie? 5 czerwca ma wyjechali wielką pompą, nie? Z Kartysz na Lamberg Siedczuch, pieśnie polskie było śpiewane, rozmaite, nikt nie go po niemiecku. Tam było wiele tyłek knepów z tej strony, a tam znali pewno was wiele lat. Jo, sami Kasiabów, z Kartysz, z Prokoba, z Gorcia, tym je chucono, z Rakojca, nie? Ty wszyscy oni z nami jechali, ze mną nie zajechali do Neustrelitz, to jest tak 150 kilometrów przed Berlinem. To się też musiał ciąć. Nie, a to co była przesąga, to oni pokazywali, jak Niemcy żołnierze mogą biegać. A ja jechałem ze Czaplów, ten był 21 rocznik, on chodził w ogólną grupę. Masą zgłosili, ma pokazali, jak my możemy biegać. Tych koszara było tak około 500 kasiabów. Jedni byli, tu od Pyczka byli, to byli ewangeliści. A między sobą tak po kasiabsku gadają? Jo, a ja miał rozprawę, ale to i powiem potem, jak to było z tym rozprawą. Ma biegale. Chodzili do szkoły, te w Kartuzach, nie? Ty mieli zawody z Kwestyrną, z Gdynią. Szkoła ze szkołą mamy mieli przed wojną. I byłem pierwszy. A tam był tyś, nie? Pierwszy, ale był drugi, nie? Tamten jeden z Niemców pierwszy, Alman był trzeci. A reszta Niemcy, my dostali 2 niedziele wyrlupy, ale no, że dlaczego nie ma wyjechali do Francji. I było po wyrlupie. My do mnie dojechali. To była plaża i był ten szum, jak w Sopocie jest. To molo. Molo. Tam było molo w diepie betonowi. Na tym molo oni mieli Niemcy mieli francuskie pancerze zamontowani, nie? I my byli w 7 kompanii, i naprzód my tam nic, w czasie oni z nami tam nas uczyli, nie? A tam połowa nie mogło po niemiecku, tam po polsku. Tam byli tacy, co w ogóle
nie wiedzieli jak się koń nazywał po niemiecku. A w czterokoniowaniachu w Sulminie, on go do centymetra, bryku man zajechał do pana. Jo, albo drążek się nazywa, ten z Dzinu w Rosji. I tego drążka ten unteroficer niemiecki raczył jak wilk na niego auf den Baum. To je na drzewo mnie wyskoczyć. A ten Halma mówi, ja wyskoczę na drzewo, a spadnie, a tym on się raczył. I on raczył, tam była spicka, ty ewangelisz, i ma do tego oficera podeszli, i ma go pochwacali, mu odebrali broni, pas, i tego ma wzięli na pyciel, oni wzięli, ich wyniosli, i ma zameldowali, tak był. Ten zginął. Ten Niemcy zginął, jo? Tego oni wzięli przejść do innej kompanii. Tam nie dali gnobiele. A we Francji tam był profesor języka polskiego. Te miał do niego gadać, nie? Te jego do polety. On tego nie rozumiał. Te oni mnie pytali słowińsko. Oni wiedzieli, że tam ci wyżsi, to było tysiące o słowiński. Mówię, jo? Jo, o słowiński jego do Lemberg, Łeba. A my jesteśmy Kasubi, powiat kartuski, Berend, nie go do Wejherowo, a to jest Neustadt. I to był akta zamku i Bołelni. I nie go do polskiego, grupa Kasiepską. A Kasiepską mowa mnie der brunia. No pamiętacie tych lezy, tych Kasiebów, kto tam byli razem? Jo, ten drążek, to był Halmon, to było, szerzej było odpiska, nie? Ten jeden mógł malować, on to malował tak jak te stoją, nie? Oni Niemcy go nie mogli. I to przeszedł profesor. I to jak była ta lekcja języka niemieckiego, to on wołał moje nazwisko, Formela Lewin. I ja mówię, ich bin hier. No, ja się zameldował, on mówił, że ja będę jego bürschem. On mówił, ty kannst du gut Deutsch sprechen, nie? I ja był u niego za bürschem. Dopełniają muszą mu frysztakalać, izbę czyścić. I on dostał wiadomość, że w Berlinie jego dzielnica była bombardowana, nie? I on dostał, on przejechał i do mnie po polsku ze mną gadał. On nie nalósł ani białcie, ani 20 dzieci. Ani urzut mu nie mógł nic wytłumaczyć. Bałagan w Berlinie potłokł, oni nie wiedzieli sami, jak was żubelą, on by nie mógł poznać. I on się wziął i powiesił. Ale po pogrzebie ten kapelan, co u niego zabierał, ten mnie do niemiecką książkę, on gadał, Formela, du kannst du Deutsch lesen und lernen, nie? Mogła pochowała sami 50 Kasiobów jego pochowało, tych, co odwrócił języka niemieckiego. Oni pochowani w Diepie, w górze, 100 metrów od morza. Ani, może ja ci konfident, tam był przeszły, jak my go chowali, bo mamy wieczny odpoczynek po polsku zaśpiewali na ostatku. I to była selekcja, cały rysztunk na plece. Karabin, plecak, koce i to wszystko, co my mieli, i 3 orkiestry i my masie robili. Ma przeszło 50 kilometrów, 60 chłopa przeszło. I jej my dostali nakuś na Afrykę. Ty my tam 2 niedziele czekali, Rommel był fligerem przejechany, a to są Hitler, kto się nie widział. On go zdegradował, Rommela. I jej my przejechali do kompanii nazad, bo nas na Rosję. W 1943 roku to był październik, nie? Te były białe obyty i czarne obyty, nie? Musieli 1 numer, a 2 numery ubrania i butów większych. A połowa tego niemieckiego wojska tego nie zrobiła. Jak oni przyjechali na Rosję, to nóż i te skórzne były rozrzynane i to szło połową z nodzią odmaszło. I my na to Rosję jechali i my byli w Rosji, my byli początku stycznia. I w Stalingradu jest miasteczko Kamińsk. Tam oni nas wywalali i to oni znowu szykali, co na nartach mogło jechać. No i nas wystało 30, a 25 wystało. I ten cały styczeń i pół lutego my jeździli, a na równinie śnieg robi śmiotę, górę. 2 metrowy, nie? I on ta pancer, ta artyleria, te Niemieci i ten ruski front
To było wszystko zakurzone i Niemcy to spręgowali. A my byli od tego wynajęci, że my to w lot puścili. I to było wszystko, jest żyjących, umarłych, to nie chcą powiedzieć, jak oni tam wezrzeleni, Ruscy i Niemcy, to tam było wszystko pomarzło. I to była Ukraina, a Ukraina zupełnie było 15 stopni ciepła. I na tym śniegu to sadzało lód na wierzchu. I biada ci ten wpyt, ten ziemny wpyt, 2-metrowy śmiot, ten co nie mógł do góry wydostać. Tam był miękki śnieg, a w górze był lód. Ten tam zamysł też, ma na to trzymać za dech. Jak ma masz piękny chłodzy, to ma byli w tym śniegu wysztyle. Ty ma przeszli nas do kompanii naszych. Oni nie chcieli walczyć, Niemcy. To była oficerka, oni nie mogli zabudzić, jak oni dobrze we Francji żyli. No i teraz dalej w tej Rysji, co tam sadzenia później, jak to i ten czas minął. Później u nas był taki zamęt, służyca, nie? Było ich tak około 300 tysięcy na ruską stronę, to była służyca. Oni mówili, my nie jesteśmy ani Engeldeutschem, ani nic, nas nie na Śląsku Polików do niemieckiego wojska wzięli i my idziemy luz. Idziemy do polskiego wojska do Rosji. I Niemcy był zesłabiony, a to wykorzystał Stalin. On robił strzała, gdzie on stwierdził, że było lżej zdobyć, on wpraw 20-30 kilometrów i chciał wykryć, a Niemcy wycofywali. I teraz co, jak oni mają łeb krążyli, ty co sadzeją? Ma składła wyczekle. Kompania szła 2 dni w przód, a my trzymali front. My poszli Rusków. My rwali flot na Europę. My byli jako nie pierwszy front, ale drugi front. I w tym czasie to było i na Dnieprze. Ruscy zbudowali na te szerokie życie. Pontonów, mieści 30 pontonów. I tam był Szelp, Witczy, Strzena, diabelstwo. Tam nikt w wojnie nic nie czyścił. I teraz tam była masa żołnierzy przeprowadzona. Karabin maszynowy my ustawili, nie seria dele. Jednym razem nasz dowódca jedzie do góry nogoma. Nie? Na tym, co my zrobimy. Nie? My ustawili maszynówki i myślałem, a nie mieli karabin, my mieli pistolet, nie? My myśleli do niego mieć. Nie? I ma z tej strony, tak jak ma tam strona biegła, z tej strony je dostał, z prawej strony je dostał. Nie z przodu, ale z prawej strony. Strzał pod pychu mnie przestrzelało i to weszło, nie? A za chwilę on dostał, jemu bez rąka tu przestrzelał, nie wiem, czy to ma palce, ma mógł, czy nie mógł, nie. Jego tu są, to mnie dziwne strzały, to są niemieckie strzały, jego, albo jakie to są. Te ma mieli do naboje rozpoznawcze, nie? Że ma talojch kugel do góry strzelali. No i o tym nie wie przestali strzelać. Że ma nasi dowódcy wzięli papier, ma daleka mamy wystawili, zegar czy to, co on miał. I te ma 2 dni ma rezowali, nie, a słaby już to robi z dnia na dzień. A kumpel Austriak mnie pod pychą prowadził i ma czerpali. I już trzymał 2 dni, niż ma dostali bez ta bagna, bez ta bota, niemieckiego żołnierza. W szpitalu oni jego łepatrzą, on miał latarunkę. Ten tam myślał, a ja dostał gips złożony i do Ulmu. W Ulmu był pociąg sanitarny i z nami jechali do Lublina. W Lublinie to ten wzięli, bo to była sama psia, nie? Nowy gips założyli i dalej przeszedł do Luksemburgu. I rana są 1,5 miesiąca zagoja. Ale rąka jest słaby, martwy. Rąka łesta tak jak na cenku była, czy mi 18 lat tak na łesta. Jednym mogą krótszych kłesłów, blato nosić, bo jedna rąka jest cenku, a druga jest grubsza, nie? I tema przeszli do Pomorści, do Stralsundu. Od Szczecina do góry. Blisko Odry. Jo, 50 chłopa. To był majątek pana od Stralsundu do Szczecina on sigł. Ten miał swój ban, on miał 7 mleczarniów, on miał 10 fleszarniów, a piwa on miał 30 browarów. Tam ma żela jak lordze. Bo wy byli jako inwalida zakwalifikowani. Jo, my byli inwalidzą, my mieli wachować, nie? A my się nie zgodzili. I oni z nami wyszorowali do Jeny. My dostali kopalnię torfu.
Tam pilowali robotników. Gdzie oni nas bawiozli w Azji, Herzberg. I tam do szpitala przeszli. I tam oni nas do cywila. Kiedy to zostało w końcu, że jednak wy dojechali do Polesia? Na Gwiazdką 45 roku.